Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ladɣa rrbeḥ i d-terbeḥ la JSK ass-akini dihina di le 20 août, deg unnar n 20 ɣuct 55 di Lezzayer Tamaneɣt, zdat Paradou, sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Boudebouz, akked iɣenni iɛawen-it-id deg wis sin. Maḥyus, iswi wis sin, i s-id-tewwi tlata tneqqiḍin, tewwi-tent-id la JSK. Donc, akkagi s lferḥ d ameqqran, akka d-ttbinen yimyuraren n la JSK deffir-i, akka ferḥen ula d nutni, bien sûr, imi d-rebḥen timlilit akini, imi d-wwin iswiyen, bien sûr, daymen ferḥen les joueurs. Donc, c'est l'occasion ad d-nawi awal ɣef temlilit akini, surtout nekk ḥemmleɣ ad awen-id-awiɣ, amek i s-qqaren, tout ce qui est technique, neɣ la fiche technique. Donc, akka d-tettwalim, ferḥen dakini yimyuraren n la JSK. Ad d-nini kan wi d-yekkan i temlilit akini, ad d-nebdu s waya akini au moins, yekka-d Ḥadid deg uḥric amenzu n temlilit, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Cceɛb, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Budbuz, Merɣem, akk d Meḥyus, d wikini i d-ikecmen, donc, deg uḥric amezwaru, anda di dqiqa tis 45, tis 43, Budbuz yewwi-d iswi i la JSK. Lḥaqiqa, yegalizi-d, xaṭer d Paradou i d-yewwin iswi amezwaru, donc, yegalizi-d. Umbeɛd Meḥyus di dqiqa tis 67 yewwi-d iswi wis sin, d iswi-nnes wis sin di tilɣuɣa akken teẓram. Voilà, donc, akka tettwalim dakini, le but i d-yewwi Budbuz akked Meḥyus, yiwen i 43, dqiqa tis 43, wayeḍ di 67. Donc, d ass wis sebɛa n tilɣuɣa, anda d lmatch amezwaru kan i yuraren ass-akini, la JSK akked Paradou. Donc, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. I lweqt-akini di Bedlat, akken tetturar terbaɛt n Rwisat akked CRB, testeqbel-d Rwisat, testeqbel-d CRB deg unnar-is, atan yettkemmil, tettkemmil temlilit. Umbeɛd azekka ara d-ilint temliliyin nniḍen i d-tettwalim akka ar tama-inu, tama côté droit, neɣ ẓriɣ amek i t-id-tettwalim kunwi. Donc, l'USM Xencla contre Lmuludya n Wehran, Lbeyyeḍ contre Ben Ɛeknun, Sṭif contre Clef, la JS Saoura contre l'Olympique Buxbu, CSC contre l'USMA, Lmuludya n Lezzayer contre l'USM Mustɣanem. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef le programme yettrajun azekka, bien sûr, ad d-neqqim yid-wen, ad nwali akkit d acu ara d-yilin, nwali le classement n la JSK wanda ara yaweḍ, ass-agi terbeḥ tlata tneqqiḍin, normalement ad d-tali deg umkan wis 14, anda tesɛa xemsa tneqqiḍin, ad d-tali tura akkagi ɣer umkan wis sebɛa. Normalement ad d-tali ɣer umkan wis sebɛa s tmanya tneqqiḍin, nettat akked Mustɣanem, Xencla akked CSC yesɛan akked tmanya tneqqiḍin. Wagi d classement ara d-yilin la JSK akkagi tura. D acu kan, ad d-nesmekti la JSK tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Donc, c'est un avantage, c'est un inconvénient. Acuɣef c'est un avantage, tezmer ad tent-terbeḥ, dɣa ad taẓ ar zdat mliḥ, ad tili tmanya, ma terbeḥ setta tneqqiḍin temliliyin, ad tuɣal ad tesɛu 14 tneqqiḍin, tmanya, 14 tneqqiḍin, nettat i d tamezwarut. D acu kan, timliliyin ad ilint gar-as akked trebbuyaɛ i iṣeɛben nezzeh, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, i d wara turar timliliyin n leɛḍil. Iweqt mazal la LFP ur d-tewwi ara awal ɣef wayakini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat. Balak kan ad wen-id-sekneɣ amek i telḥa temlilit, wid ikecmen, les remplaçants, donc ikcem-d Bot deg umkan n Budbuz di dqiqa tis 86, Malki diɣenni akked Mwali kecmen-d deg umkan n Meḥyus akked Ḥamidi di dqiqa tis 86. Lmeɛna-s mi ten-id-isekcem dihina, bien sûr, Zimbabwe, bac akken ad iḥareb fell-asen, xaṭer les derniers instants, le match, ḥader ɣef iqejjaren-ik. Donc, d aḥareb ay iḥareb fell-asen, u diɣen ad iḥareb ɣef le résultat, bien sûr, imi d-kecmen wikini. Axrib, netta ikcem-d deg umkan n Leḥmari di dqiqa tis 58, Bada deg umkan n Buǧemɛa di dqiqa tis 45. Voilà, donc, d acu, amek i d-tella temlilit, wid i d-yekkan, wiyiḍ ur d-kkan ara tikkelt-akini, nwala kan isem Mesɛudi ulac-it akk, même pas ur d-iḥdir ara gar wid i yewwi ar dihina Zimbabwe. Yeffeɣ-d lexbar di kra les pages yeqqar belli yesɛa cwiya une blessure, ncallah kan mačči d ayen i yuɛren. Voilà. Tura la JSK, ma newwi-d le classement, les buteurs n la JSK, Budbuz yewwi-d sin contre Ben Ɛeknun akked Paradou. Meḥyus yewwi-d contre Mustɣanem akked Paradou. Rebɛa les buts i d-tewwi jusqu'à présent terbaɛt n la JSK di le championnat, di la ligue, hein, la ligue Mobilis, donc, rebɛa les buts. Ma d la Ligue des champions africains, akken teẓram, Axrib sin yiswiyen, Merɣem sin yiswiyen, Sar yiwen, Budbuz yiwen, Malki yiwen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, imfaragen, neɣ les arbitres n wass-akini, d Mecayriya, Bouima, surfet-iyi, ad ten-id-ssali, ad ssiliɣ ismawen-nsen. Voilà. Donc, les arbitres Mecayriya, Bouima akked Ḥaǧ Yeḥya. Sahwaǧ, c'est le quatrième arbitre. Le stade ideg yuraren deg unnar n 20 ɣuct 1955 di Lezzayer Tamaneɣt, di Rbisu, normalement. Donc, yebda le match ɣef 3 d uzgen d asawen. Takini d l'affiche technique i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ. Balak ad nuɣal mbeɛd ad nwali les réactions n Zimbabwe akked yimɛawnen-ines, d acu ara d-inin ɣef temlilit-akini. Balak kan uqbel ad ruḥeɣ, ad d-awiɣ kan asali-agi, xas hedreɣ déjà fell-as. Ḥadid akked Belɛid convoquin-ten-id à l'équipe nationale A n Bugerra. Madani di tama nniḍen, tama-s netta ur yekka la l'équipe nationale A na A prime. Donc, voilà d acu ara d-nini deg wasmi acḥal ayagi tura ur d-yekka ara. Voilà. Timlilit tɛedda-d di ENTV Web. Aṭas i tt-iwalan, nwala aṭas i connectin ar la chaîne l'ENTV Web. Voilà, ma d le public, kan teẓram, ur yettdeplasi ara tura le public ɣer temliliyin, ur tesmiḥ ara la FAF pour éviter, deg wasmi d-yeḍra ubaxix-nni i d-yeɣlin les supporters n Lmuludya n Lezzayer di 5 juillet, les tribunes inférieures, umbeɛd llan lmuta, yella leḥzen, ur ilaq ara. Donc voilà d acu ara d-iniɣ, timliliyin uzekka, akka wen-id-nniɣ, l'USM Xencla contre l'MCO ɣef 3 tmeddit, Lbeyyeḍ Ben Ɛeknun diɣenni ɣef 3 tmeddit, Sṭif akked Cclef ɣef 6 tmeddit, la JS Saoura akked l'Olympique Bexbu ɣef 5 tmeddit, CSC contre l'USMA ɣef 6 i rebɛa, Lmuludya n Lezzayer akked Mustɣanem ɣef 6 deg unnar n Ɛli Lapointe. Donc voilà, la huitième journée d-itteddun mbeɛd pour la JSK, c'est l'USM Xencla, ad d-terzu ar daki l'USM Xencla, ad turar dakini. Donc voilà, ma d la neuvième journée, ad terzu la JSK ɣer la JS Saoura. D waki le programme ara d-yilin, ad nesmekti kan belli yella tura ad bdunt les dates FIFA anda ur tturarent ara trebbuyaɛ, les dates FIFA du 4 au 14 normalement. Donc ulac, ur tturarent ara trebbuyaɛ, ad ruḥent ad heggint iman-nsent, ad heggint iman-nsent i wayen i d-itteddun. Ladɣa la JSK, d timlilit-ines deg uḥric wis sin neɣ le deuxième tour, la Ligue des Champions africains akked terbaɛt n Tunes, donc le Taraji Monastir waqila, ur ɣliṭeɣ ara. Voilà. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ, bɣiɣ ad wen-id kan l'essentiel, l'information. Nekkni c'est pour marquer net. Ad nuɣal akkit ɣer wayakini ar zdat. Nniɣ-awen zgelli, Ḥadid akked Belɛid convoqué l'équipe nationale A n Bugra. Ma d Madani, netta dayen ur s-id-yessawal ara l'arbitre, dɣa le coach national, ur s-id-yessawal ara acḥal ayakini, ur s-id-yessawal ara, ur neẓri acuɣef. Voilà. D aya kan ara wen-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di lexbarat nniḍen, di leqdicat nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.